Угокелинергиюнга 1 гектар сири тюнгетии тухнан федеральный сокон уон тоқсус статиятын тоқсус чахагар лоғыран. Өскөтін сир участагын бас билетчі, рендалатчы, туханнақ сири уота сударыстыванны реестрга регистрацияланалик боллағана бұтығынан улуз жалтатыгар уведомлене келдерехтәк. Билдери суруқ қаған қайдақ тексерелехтәгі етенне олтуқ солталағын тухнан Екатерина Амосова бұхарар. Республикага билеңе тургунан государственный хамсават бай дол кадастрыгар 500 чекатыгынча кереңе сир участыга учуока турар. Итерен аңардас учуока келеттери жыла бир өртті. Сир документынан каянда федеральный реестрге регистрациялынан кадастровай нюмере бигергенен картага чуа иллықтах. Беха онук правата хуку частактар временный статустен нахтар отол бесылынан отолан қалатчылар. Олеген миллион турар регистрацияларын ахықтырын ады, государственная регистрация прав дейді. Жаманыға ұхайбы қодуға зірдеяқ, әбеттер оны түйліген сылжар кейі, ұхаты кәңгенте бар баққа балағынайын басты күнігер дейірі, олықтоға жағалдаға суғалық білдері сұрығы уведомленіні берехтеяқ. Бәға документіне сірдеяқ оттақ олақытын ұланғыт кадастрой карта номергітін ұланғыт публичный кадастровый карта керенгит участок границы костерин соон корюхтак. Эскотин хух поллана дей хегу уведомление берехтак. Бу мин участок границы кадастрга соон хибестем уведомление гита бенден хега билдере бенден. Олохтаг жалтага билдери суруп уведомление кирдане сир документын оттуруу болжого 6 ай ухан берер. Бүкеме хегер туханна участок бастан нехилек картатыгар белетинер. Салгы улустагы геоаналитической техикке ыйыллар. Олкенне байга долга уанна сир сыхана хылыргар министерства учетугар кидер. Аны мизоларга буллана федеральный информационный система ден уғылуақта олог улухан глобальный Россия дүне. Ол онна туран буллана я кенлер біле туақтан гаистан аптаматам көхерен кәхелдер. Ачас. Хэр? Көхерен кәхелдер. Отчоғына алты ыйга бу мен арылаққа бар төт гектарым көміскәлләк алты ыйыстата түңетеге кейдбәт. Билдери суруктары сирде уаттах кейи бейте жахалтаға келерен сөп. Олгынан бұран сирлеттіре манны тенгенен ылсан, иян кәрден берелері ордук. Уехе бүлі тамалыка нехелегер 161 уайба 220 кодуға сирдеяқ. Онуға сирлетті Петр Федоров 105-ші билдери суруғы хомиян улус кенегер келерен тұттар бұд. Бұл үдімдейіне тұттар бұдар жандарым ехен бір балдар. Онын күн жыл ұғым олықтоға жағалдаға білдері сұрық тексерілікті болжағардылы бары суға иккіне делері қалылы. Бүкеме ахайбаққа мүлчі тұттаққа, ұхайбы қодуға сіреттен матыққа, Құранағы күғыққа сөп. Екатерина Мосова, Евгений Лугинов, Александр Адамов, Евгений Тойтонов, Сағатыл Юнете, Уехе Білу,